Tere! Minu nimi on Toomas Johann Seebeck. Tähistan sellel aastal oma 250. sünnipäeva. Sündisin 1770. aastal Tallinnas ja õppisin siin praeguse nimega Gustav Adolfi gümnaasiumis. Mind tuntakse fotoelastsuse ja termoelektrilise nähtuse, niinimetatud Seebecki efekti avastajana. Minu avastusi kasutatakse näiteks kosmosesondides ja pooljuhtelektroonikas. Tallinna Tehnikaülikoolis kannab minu nime Elektroonika Instituut. Tulge vaatama, mida põnevat Toomas Johann Seebecki nimelises Elektroonika Instituudis täna uuritakse ning õpetatakse.